Good evening. Itu Akashvani Kohima. Sam laga Nagamese khobor ani ase, Akhumdong. Puila headlines. President Droupadi Murmu para koise, ekta notun India banabole laga goal punchibo paribo, jitia maiki bacha khan self reliance aro self confidence laga bhabana para age jabo. Prime Minister Narendra Modi para Karnataka te Bengaluru Mysuru Expressway tu nation ke dedicate kurise. Union Home Minister Amit Shah para koise ki terrorism, insurgency aro left wing extremism opor zero tolerance laga government policy to ahia sal khan te bi chuli thakibo. Aro Union Minister Anurag Singh Thakur para National Film Heritage Mission under te progress hoa to review kurise. Etia pura khobor. President Droupadi Murmu para koise ki ekta self reliant India aro ekta notun India banabole laga goal to punchibo paribo, jitia maiki bacha khan ekta self reliance aro self confidence laga bhabna para age baribo. President Murmu para New Delhi te Nav Bharat Times para organize kura all women bike rally laga flagging off ceremony te aji itu koise. Tai laga video message te President para koise ki maiki khan laga limitations aro challenges sob thakile bi maiki khan tai khan laga dangor courage aro skills laga takot dikhai kena success laga notun records punchai dise. Tai koise ki constitution hisab te maiki khan laga dignity against te kam kuria charibole to desh manu khan sob laga ekta duty ase. Tai para ama khan aro didi buini khan sob logot, tai khan bacha aro bhai khan logot sob maiki ke respect dibole laga values to janai rakhibole koise. President Murmu para koise ki khandan logote students khan ke maiki khan opor respect aro sensitive thakibole laga culture to takot rakhibole teachers khan laga bi jimmedari ase. Prime Minister Narendra Modi para aji Karnataka te Bengaluru Mysuru Expressway to nation ke dedicate kurise. 8400 crore rupees opor laga cost te construct hoi kena itu 10 lane Bengaluru Mysuru Expressway para Karnataka laga connectivity aro socio economic growth bishi barai dibo. Modi para aro bi Kushalnagar Highway laga foundation stone to lagai dise. Mandya laga ekta public rally te address kuria somoy te Modi para koise ki 118 kilometers lamba Bengaluru Mysuru Expressway para Bengaluru aro Mysuru majote aha ja laga somoy to 3 ghonta para itia 75 minutes te komti kuri dibo. Modi para koise India te infrastructure development thakia para travel laga comfort he nohoi kena employment bi generate kurise, investment ane aro local population nimite revenues generate kuribole karne rasta bisari ase. Tai koise ki itu double engine sorkar para society laga sob marginalized section logot punchibole aim kuri ase. Minister Modi para koise ki BJP sorkar para dukh thakia manu nimite aro shelter aro water supply issues khan age rakhi kena kam kuri ase. Union Home Minister Amit Shah para aji koise ki terrorism, insurgency aro left wing extremism opor zero tolerance laga government policy to ahia sal khan te bi chuli thakibo aro Central Industrial and Security Force, CISF para yate ekta dangor role play kuribo. Tai janaise ki CISF para ahia homoi te bi major economic aro industrial establishments opor industrial aro security laga dukh digdari khan sob te jitibo paribo. Tai koise ki CISF para desh laga economic progress nimite dangor kam kuri ase aro desh ke ekta $5 trillion economy banabole kam kuri thakibo. Tai para National Industrial and Security Academy, Hakimpet, Hyderabad te CISF laga 54th Raising Day te kotha kuria homoi te koise ki CISF para desh laga vital establishments logot security di kena ekta human service provide kuri ase. Tai koise ki state of art technology para equipped hoi kena CISF para desh laga assets khan protect kuri rakhi ase. Union Minister para aro koise ki Jammu and Kashmir te terrorism, North East te insurgency aro left wing extremism to itu olop sal bitor te sarkar laga eneka madad para bishi komti hoi kena jai ase. Information and Broadcasting aro Youth Affairs and Sports laga Union Minister Anurag Singh Thakur para tai laga Pune visit homoi te NFDC, National Film Archive of India, NFAI, visit kurise aro National Film Heritage Mission, NFHM, under te progress hua to review kurise. Thakur para koise ki NFHM para India cinema laga heritage te ekta notun lifeline di ase, juntu te puila sabo naparia films khan bishi dunia laga audience sob ke best quality te available kuri rakhibo. Itu logot India cinema ke ahia 100 years aro bishi karne long term preservation ensure kuri thakibo. Union Minister para aro bi NFDC, NFAI laga bahar te nutun Film Conservation Lab, jintu te celluloid reels laga conservation kam chuli ase, etu jaga bi tour kurishe. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar para koishe ki Parliament aro Assembly elections te jua sal khan te smooth, free aro fair conduct rakhia toh Election Commission of India laga role te ekta testimony rakhi ase. Tai para jua kali Bengaluru te ekta press conference te Karnataka manu khan Election Commission opor te free and fair elections rakhibole bharosa kuribo na naparibo, etu laga sawal te jawab di thakishe. Rajiv Kumar para janai dishe ki Election Commission of India para 400 assembly elections, 18 parliamentary elections aro 16 presidential aro vice presidential elections till date complete kuri kena ase. Chief Election Commissioner para koishe ki election piche election results accept kuri kena ahi ase aro ballot para power bodli kura homoi te bi sob somoi te aram para kuri ase. Apni khan Akashvani Kohima para dia khobor huni ase. Etu khobor toh ami khan laga News on Air app aro YouTube channel AIR News Kohima te bi hunibo paribo. Rajasthan te Indian Air Force laga Surya Kiran aerobatic team para aji Suratgarh Air Force Station te bishi bhal stunts perform kuri dikhaishe. Show te nota Hawk aircraft participate kurishe. Dusra aircraft aro weapons bi program te display kurishe. Air show toh youth khan ke Indian Air Force laga awareness toh kuribole laga aim te organize kurishe. School bacha khan aro dusra manu khan bishi etu program te shamil thakishe. Prime Minister Narendra Modi para Mahatma Gandhi aro Dandi March te shamil thakia sob jun ke mon khushi pa janaishe. Ekta tweet te Modi para koishe ki etu toh ami khan laga desh laga history te ekta dorkar homoi ase aro etu alag alag kisim laga injustice te mon mili kena thakia dangor effort thakia yad kuri rakhibo. Common University Entrance Test, CUET UG 2023 laga online application form submission karne last date toh etu moina 30 tak te postpone kuri rakhishe. National Testing Agency hisab te applications te particulars khan corrections thakile 1st to 3rd April somoi bitor te kuribo paribo. Candidates khan official website www.nta.ac.in aro cuet.samarth.ac.in te lagia information check kuribo paribo. Exam karne apply kuribole eku dukh dikdari hoise koile toh candidates khan cuet-ug@nta.ac.in te email kuribo paribo. CUET UG exam toh 21st of May te conduct kuribole schedule hoise. Parliament te budget session laga second part toh kali para shuru hobo. Session laga second leg toh total 17 sittings thakibo aro ahia moina laga 6 tarik tak jai thakibo. Budget session toh ekta moina pura piche te resume kuri ase, juntu somoi te department logot juri kena thakia parliamentary standing committees para alag alag ministries aro departments para grants demand kura toh examine kurishe. Budget session laga second leg age te Rajya Sabha Chairman Jagdeep Dhankhar para aji New Delhi te all party meeting convene kurishe, House laga smooth functioning toh thakibo paribo nimite. Supreme Audit Institution 20, SAI 20 laga sobse puila senior officers meeting toh Blue Economy aro Responsible Artificial Intelligence laga theme te kali Guwahati te shuru kuribo. SAI 20 toh ekta ecosystem banabo mon ase, juntu te SAIs para transparency aro accountability promote kuri kena governance te active partners hobo. G20 member countries laga delegates, guest countries aro dusra international organization SAI 20 event te attend kuribo. Australia, Brazil, Egypt, Indonesia, Oman, the Republic of Korea, Russia, Saudi Arabia, Turkey aro UAE laga SAIs khan bi in person shamil thakibo. Blue economy toh hoile economic growth, livelihoods aro jobs improve kuribole, etu logot ami khan laga ecosystem laga health preserve kuribo karne ocean resources laga sustainable use toh ase. Khobor ses te headlines aro ekbar janai dibo. President Droupadi Murmu para koise ki ekta notun India banabole laga goal punchibo paribo, jetia maiki khan self reliance aro self confidence laga bhabana para age jabo. Prime Minister Narendra Modi para Karnataka te Bengaluru Mysuru Expressway tu nation ke dedicate kurishe. Union Home Minister Amit Shah para koise ki terrorism, insurgency aro left wing extremism opor zero tolerance laga government policy tu ahia sal khan te bi chuli thakibo. Aro Union Minister Anurag Singh Thakur para National Film Heritage Mission under te progress hua toh review kurishe. Aji laga khobor yate ses kuribo, apni hunia manu khan sob nimite bhal rati janai di ase.